pour certaines catégories, l'alimentaire, l'hygiène, pardon. C'est fort inapproprié. Dans le contexte, nous mettons en place, un soutien pour qu'ils puissent avoir accès aux plateformes en ligne pour continuer à fonctionner en débit. Je vous propose de vous interrompre, que vous puissiez prendre un verre d'eau et je vous redonnerai la parole tout à l'heure en réponse.